Colombia, San Vicente del Caguán. Esto es paz, esto es amor. Esto es para ti, Pachamama, de cariño, de corazón. Suénalo, va. Camino y voy viendo la opción, no mover el mundo con ideas que generen contaminación. El tiempo ha llegado, hemos avanzado, pero como especie todo va acabando. El aire limpio, puro y para respirar, llena mil pulmones de energías para andar. Cuida las montañas, el llano, los desiertos, pero ahora todo es incierto, tendiéndose en casa encerrados por culpa de una pandemia que seguro ellos mismos han creado, sembrando preocupaciones, temores y miedos en mentes débiles, dócil e ingenua, dividiéndonos para quemar la Amazonía. Y Coca-Cola de agua se apodera cada día, qué tristeza y agonía. Tráfico sobre un estilo clásico, como estará hoy el tráfico. Enciendo un sonido práctico sobre un estilo básico para hacer un clásico con un ácido movido por el tráfico. Donde he nacido o por donde me he movido suena líquido en un sonido más nítido que aún no ha salido. En otra idea sumergido, pensada por alguien antes que tu abuelo hubiese nacido. Esto ya estaba cocido como el emperador que llega después que creen que lo han vencido. Elegido como el mío, el mundo es cíclico, que a mí por echarme un freestyle me ha dado la buena un mendigo que calmaba su dolor porque estaba herido en este suelo árido. Hace rato incito, salido del mío por aquello que han sido. Escritor de buen pergamino, cazador como un felino. Te saludan según tu apellido. Pienso en mi caserío, solo escucha el estallido. Cava, me gusta esa chava cuando se entraba, bailaba al son de una balada mientras me olvidaba. Aquí ya se montaba esclava por cuanto lo daba, improvisaba que en una fiesta brava, leyenda por eso nada más igual que va, ja. Cada día más rela, aún le falta tela. Ahora celebramos con una chela, mucho más mela mientras mi mente vuela. Rompedor de liga, de mí solo se espera que el gas en calles espera mi producto para reventar bocina. Mientras algo nuevo ya se cocina, quizás alcance a ser mi colabo con mina. Cultivo mi mina que sigue siendo una mierda fina. Bienvenido a la tierra donde nadie declina. Mejor inyectele morfina directo desde esta esquina, desde aquí hasta China. La calle nuestra vitrina mientras imparto mi doctrina. Trina, deleítate con mi golosina. Suena el silín silín de la sirena, oye la palabra en tu cerebro como truena. Y en el corazón la injusticia rompe las cadenas, rompe las cadenas, rompe las cadenas. Rompe las cadenas de esta cruel realidad. Por estado que nos gobierna, ahora el aire, el agua nos quieren cobrar. Madre tierra nos protege con su manto, nos da canto. Con sus tierras alimenta mis ojos de encantos. Y por eso me levanto con mi canto, yo resalto la conciencia ambiental por la que quiero luchar. Y mi camino es liberar la verdad, la que se encuentra escondida por el consumismo día a día. Y prefiero venirme a un lugar diferente y la siembra en mi alma primordialmente. Porque un alma pura nunca se vence ante la fuerza oscura. Y lo que cura mi locura es el agua del Caguán. Es por eso que no me quiero despegar de su playa, de sus altos, de su valle. Hálleme donde me halle, nunca olvido el sonido de mi río que me llama, que lo salve, que de su lado nunca me aparte. Que le siembre, que le limpie, que la gente es inconsciente y que su mugre cae en sus fuentes. Y en el centro de sus cursos ya se siente. La sequía es inminente, es inminente, es inminente. Tengo sed, es un desierto. Tengo sed de bien adentro. Sed de liberación de la explotación de petróleo que se vive en mi región. Y no es solo mi región, también mi nación, la que explotan para la sustentación de otra gente que gobiernan el presente. Por eso voy de frente contra aquellos delincuentes. Voy de frente contra aquellos delincuentes. Como jaguar que se trepa para acechar a su presa en el agua o en la tierra, siempre como una fiera, lo que mi corazón acelera. Ja, y sigo caminando por la acera de esta pandemia que me desespera. Y sin saber si podré nuevamente ver a mi gente, abrazar a los amigos que me encuentro en el presente.